Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala wa ammal istihza'u fa maqsuduka minhu ikhza'u ghairika indan nas bi ikhza'i nafsika indallah wa indal malaika wan nabiyyin alaihi wassalatu wassalam. Wa ammal istihza'u, kita sedang membahas bagaimana cara mengatasi, mengobati ghibah, menggunjing. Secara umum kemarin sudah dijelaskan, mengatasi kebiasaan buruk menggunjing, menggosip, membuat hoax itu cara mengatasinya ada cara umum. Secara umum apa? Ya, secara umum berarti garis besar, yaitu kita ingat ancaman Allah kepada pelaku pergunjingan. Karena pelaku pergunjingan itu nanti di akhirat apa? Pertama dipanggil diadili, dipermalukan di hadapan sidang akhirat. Yang kedua diadili. Dipermalukan itu sudah saksi tersendiri, siksaan tersendiri. Yang kedua di apa? Dosanya dia, pahalanya dia dihapus, disumbangkan kepada korban pergunjingan. Kalau masih dosa menggunjingnya masih saja belum, maka sampai kemudian kebaikan pelaku ini dikurangkan, terus disumbangkan pada para orang korban yang dia gunjing. Kalau defisit, kehabisan, dosa menggunjingnya masih, amal baiknya sudah habis, defisit anggaran, defisit pahala, maka keburukan dosa orang yang jadi korban itu ditransfer, ditimpakan ke dia. Cak malah matur nuwun. Korban. Nah, yang seperti itu. Nah, yang seperti ini secara umum asal mengingatkan itu. Yang kedua, kamu tidak suka dipergunjingkan, sakit, makanya jangan juga mempergunjingkan orang, menggosip orang. Sakitnya tuh di sini. Ini secara umum. Dan secara khusus Imam Ghazali secara detail cara mengatasinya dengan melihat faktor pendorong kita menggunjing, menggosip. Ada kemarin dijelaskan menggosip itu ada 11 faktor yang mendorong. Yang 8 itu menimpas kebanyakan orang awam, dan kalau orang alim itu ditambah 3 lagi. Jadi ancaman orang alim itu potensi untuk menggunjing lebih besar karena faktor yang mendorong dia menggosip lebih banyak. Soalnya wong pinter contohnya, orang pinter itu punya sifat takabur, merendahkan orang lain. Dan wong bodoh tidak punya motivasi dia menggunjing takabur. Bodoh kok, melepoh kan kayak iso. Nah, kita sampai kepada faktor istihza, kita bahas mulai ini tadi. Nanti istihza merendahkan orang lain, mendorong kita untuk menggosip, menggunjing, membuat hoax. Wa amal istihza wa nakunu tawi ngeguyu utawa ngremeh, merendahkan iku fa maksuduka mongko iku utawi maksira
minhu satujuan sira minhu saking istihza iku ikhza'u ghairika iku ngino liyane sira mbok ino indan nasi ing dalem mungguhe para menungso di mata sesama bi ikhza'i nafsika kelawan ngino awak ira dhewe indallahi ing dalem mungguhe Gusti Allah taala malaikatilan ing dalem mungguhe para malaikat wa nabiyin lan para nabi alaihi wassalatu wassalam falau tafakkarta mongko lamun nangen-nangen sira fi hasratika ing dalem nelongsone sira wa jinayatika lan oleh natone sira wa khajalatika lan isine sira rasake ka ing sira apa dalika mengkono hasratika ila akhirih an ikhza'i sahibika saking remeh kanca sira walau arafta lan namun ngerti sapa sira halaka ing tingkah sira lakun ta mongko yekti ana sapa sira iku aula luweh berhak luweh utama maksude luweh berhak antut hakayen to digeguyu sapa mingkah sira fa innaka krana sak temene sira iku sakhurta iku wis ngremeh sira ngina sira bihi kelawan sahib inda nafarin ing dalem sandinge kelompok menungso kolilin kang mung sithik tapi wa aratta hale ngadepake sira nafsaka ing awak sira li an yakuda maring yen to nyekel sapa sahib yaumal kiamati ing dalam dina kiamat biadika ing tangan sira ala malain ing atase kelompok gedhe kelompok besar menan masih kang saking manungsa wa yasuka lan giring saka sahibuka tahta ka ing sira tahta sayyiatihi ing dalem ngisore amal-amal orone sahib kama yusaku kaya oleh dikiring al-himaru apa himar ilan nari maring neraka mustahzian hale wong kang geguyu sapa sahibul hale bika kelawan sira wa farihan tur hale wong kang seneng bungah bihizika kelawan inane sira wa masruran tur seneng binusratillah kelawan pitulunge Allah Ta'ala iyahu ing sahib alaika ngrugekake ngatasé sira wa tasallutihi lan oleh nguasaake Allah alal intiqami ing atase membalas mingka saking sira. Baik, di antara faktor pendorong orang menggunjing, menghibah, menggosipkan itu karena kita merendahkan orang yang kita gosip, kita gunjing itu. Kita gosipkan, kita rendahkan itu. Padahal harus kita sadari, kita itu merendahkan dia di hadapan orang. Seberapa banyak sih orang yang menyaksikan kita merendahkan dia? Pendengar sampean menggosip itu piro? Taruhlah nggo unggah nang media sosial, followernya, viewernya juga jutaan, itu masih terbatas. Tapi dengan cara kamu merendahkan dia di hadapan sekelompok orang, sebetulnya kamu di saat yang sama sedang merendahkan diri kamu, menghinakan diri kamu di hadapan Allah, para malaikat, para nabi. Wa qulik malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Jadi ayat Quran itu surat At-Taubah itu, wa qulik malu Muhammad katakan kepada umat manusia, ikmalu, beramallah kalian. Fasayarallahu amalakum, niscaya Allah melihat amal kebaikan kalian.
para nabi, para malaikat. Jadi ngaji ngene iki awake dhewe sing melu malaikat pirang-pirang. Untung saja tidak kelihatan rakamot masjidnya. Itu. Utawa nek ngetok malah wedi. Jadi kita sedang merendahkan orang, ya, tapi di saat yang sama kita menghinakan diri kita di hadapan Allah. Itu sekarang. Besok di hari kiamat, itu bayangkan melongsone kita. Ketika kita nanti, ya, sudah menyesal, malu, dipermalukan, terus dosa kita amal baik kita diambil diberikan kepada korban. Nanti kalau defisit amal jeleknya korban ditimpakan ke kita. Jadi di dunia kita merendahkan dia dengan cara menggunjing, besok di akhirat dia tertawa-tawa, dia menghinakan kita. Itu dituntun kita nanti. Jadi dituntun sama dia di hadapan malain minan nas gitu. Malak itu berarti lebih banyak. Kalau kita waktu menggunjing itu diistilahkan di sini ada nafarin kolilin. Jadi ada sebutan-sebutan dalam bahasa Arab, kelompok kecil, kelompok besar. Makanya falaula nafaro min kulli firqatin minkum ta'ifatun. Falaula nafaro min kulli firqatin, kelompok besar. Minkum, ada ta'ifatun, kelompok kecil, liyatafaqahu fiddin. Ada sebutannya. Nah, kita bisa menggunjing, menggosip, bikin hoax, membunuh karakter orang, itu jutaan lah taruhnya. Itu masih belum seberapa dibandingkan dengan besok waktu di akhir. Dan Allah saat itu di akhirat itu orang yang kita pergunjingkan senang deh, ayo terus gitu, gunjingkan terus itu, karena pahala kamu diambil untuk diberikan dia. Senang deh, punya kesempatan membalas. Nah, kalau kita mikir dengan pendekatan seperti ini, kita tidak akan kesombongan, tidak akan mendorong kita untuk ghibah. Wa amar rahmatu anapun utawi rasa welas lahu maring goer ala ismihi ngatasi dosane goer fahuwa mongko utawi rahmah iku hasanun bagus. Walakin hasada tetapi drengki ka ing sira iblisu sapa iblis fa'adullah nuli nyasarake sapa iblis ka ing sira wastan tokolan amreh ngucapake lan ngakon ngucapake sapa iblis ka ing sira bima kelawan perkara yungkulu kang bisa dipindah apa mah min hasanatika saking ngamal-ngamal bagus sira ilaihi maring goer ma ing perkara wa kang utawi ma aksaru iku luwih akeh min rahmatika katimbang rasa welas sira fayakunu mongko ana apa ma iku jabrun dadi tambelan ganti rugi lismil marhumi krana marang dosane wong kang diwelasi fayakhruju mongko nuli metu sapa marhum an kaunihi saking anane almarhum iku marhuman diwelasi watan kolibulan dadi kuwalik sapa sira antaya sira iku mustahikon hakle wong kang ngahai berhak di antakuna maring yen to ana sapa sira iku marhuman wong kang diwelasi izhabata krana wis lebur wis ilang apa ajruka ganjaran sira wanakos talan wis nyuda utawa ngurangi sira min hasanatika saking amal-amal bagus sira wa kadzalika lan iku kaya mengkono rahmah al-ghadabu utawi muring-muring lillahi krana Allah taala la yujibu iku ora
majibake, ora nyebabake apa si ghadab al-ghibata ing ngrasani. Wa inna masyaiton wanging pestune utawi setan iku habbaba nyenengake sapa setan nilai kamaring sira al-ghibata ing ngrasani liyahbita supaya dadi lebur ilang baca liyuh bito krana supaya ngilangake sapa setan ajra ghadabika ing ganjaran muring-muringe sira wa tasira lan dadi sapa sira iku muradon iku diadepake limaktillahi maring bendune Allah azza wa jalla bil ghibati kelawan ngrasani. Yang berikutnya kita menggunjing karena didorong oleh belas kasihan. Aneh ini, sekilas aneh. Kemarin kita cocokkan, wih cahiku ya saake, wonge ganteng bojone elik. Rasa belas kasihan ini mulia. Saake ya wonge ku kerja tenanan banting tulang siang malam, koyone mok semono. Ije diapusi bose bisa. Ini rasa belas kasihan ini mulia. Tapi berubah menjadi ghibah, ya. Definisi ghibah itu kalau dia orang yang kita gosipkan dengar kan tidak suka. Wis kok, kowe ganteng untuk bojo elek, dirasani kancane. Kan gono kan. Wis untuk bojo elek. Iki mau wis kerja gajine sithik ya. Itu semakin memperburuk. Rasa belas kasihan kita itu mulia. Tetapi oleh setan kemuliaan itu ditunggangi. Apa? Ya, supaya setan itu bisa menunggangi dan mengalihkan kemuliaan sampean menjadi ghibah. Dan kalau sudah berarti ghibah, yo sing asale kowe sakake karo dhek saiki berubah, kowe lah sing kudu disakake. Semula yang dikasihani dia bojone elek, gajine sithik diapusi sisak karo bose, memang kasihan. Tapi begitu sampean komentar ini kepada koncone sampean membicarakan orang itu, nah kalau dia dengar tidak suka, malah ini yang patut dikasihani kamu. Soalnya apa? Kamu sudah menggunjing. Dan ingat, menggunjing itu nanti implikasi konsekuensinya rasa belas kasihanmu hilang, ganjaranmu hilang, engkau terus disumbang nenek-nenek, elek ditimbangkan kesampaian. Ternyata begitu. Kita ini insya Allah kita merasakanlah kesadaran seperti ini, kita rasakan dalam kehidupan. Asal kita terus berenung, oh iya kita belas kasihan iku lho saake, wah disumbang kok saake ngenes kok jaluk sumbangan wis puangelan wah. Akhirnya muncul apa yang didambakan, kemudian apa? Mengkapitalisasi musibah. Jaluk no sumbangan kanggo wong. Sebetulnya ketika kamu memintakan ini, kalau dia tahu tidak suka, ini juga ghibah. Kalau saiki jaluk no sumbangan, wah wis. Yang dikapitalisasi ke bisnis bencana gitu. Terus ono potongan kan begini, kan relawan kita gitu. Relawan kan butuh amunisi juga gitu. Jadi belas kasihan yang semula mulia itu jadi malapetaka. Begitu juga rasa marah, ghadab. Ada orang melanggar syariat, kita itu marah. Mulia perasaan marah seperti ini karena syariat Allah dilanggar. Tapi jangan lupa, kalau kemudian kita umbal ambil, kita gosipkan terus, seandainya orang pelakunya itu dengar tidak suka, itu pun ghibah.
Loh Pak, kalau tidak dibicarakan, dibahas, nanti malah menjadi-jadi. Hindari penyebutan nama, kata Rasulullah. Jadi jangan fokus kepada orangnya, perilakunya, sehingga tidak menjatuhkan dia, menghinakan dia di hadapan orang lain. Kemarin sudah dijelaskan itu. Nah, asalnya yang semula rasa kemarahan sampean melihat syariat Allah dilanggar, mulia, dapat pahala. Tapi begitu sampean umbal ambil, sehingga dia sendiri tidak, akhirnya kalau dengar tidak suka, pahala kemuliaan marah, giroh gitu ya, itu jadi hilang. Kita malah berbalik, mu'rodon limaqtillah, malah berhadapan dengan murkanya Allah karena ghibah. Wa amat ta'ajjub wa napun utawi ta'ajjub itu kebanggaan diri. Iku ida akhraja nalikane ngetokake apa ta'ajjub kang ing sira ilal ghibati maring ghibah. Patuk jibu nongko gawa ake siro min nafsika saking awak siro antaya siro kaifa hale kaya apa ahlakta merusak siro nyilakake siro nafsaka ing awak siro wadina kalan agama siro pitini wairika kelan agama liyane siro au bitunya utawa kelawan dunyane goer wa anta hale utawi sira ma'adalika sertane mengkono ahlak tanafsaka la tak manu iku ora aman sira uga badat dunya ing hukuman dunya wa utawi uku badat dunya iku anyah taka yen to ngrusak buka maksudnya sapa Allah Gusti Allah sitroka ing aling-aling sira kama hatakta kaya oleh wis krusak utawa buka sira bita'ajubi kelawan sifat ta'ajub sitra akhika ing aling-alinge dulur sira faidan mangko nalikane mangkono kabeh bahwa ayah taka ila jujami idalika utawi tambane mangkono kabeh ghibah iku al ma'rifatu ngerteni faqat mangko blok wa tahqiqu utawi nyataake wa tahaqququ utawi nyatakake memahami secara tuntas bihadhil umuri kelawan iki perkara ya umur iku minabbil imani setengah saking lawang-lawange keimanan. Faman mangko utawi sapane wong iku kaya lamun kuat apa imanu imane man bijami idalika kelan kabeh mengkono makrifah in kaffa mangko jadi kacegah terhalang apa lisane man anil ghibati saking rasane la mahalata hale mesti la mahalata hale mesti. Yang terakhir, faktor yang mendorong orang ghibah menggunjing adalah ta'ajub, kebanggaan diri. Ingin menunjukkan kelebihan kita kepada orang lain. Memang kita punya kebanggaan, memang kita lebih di atas orang lain. Boleh, mulia ya. Tapi kalau menumbuhkan perasaan ta'ajub, hanya kamu yang mulia, orang lain lebih rendah, ini namanya ta'ajub. Lah, kemudian kita sampaikan kepada orang kelebihan diri kita. Caranya kemarin tidak vulgar. Jadi sekilas ini gitu. Cah iku no pinter, aku ngono bodoh gitu. Bodoh, ora mungkin elek wis. Aku ikhlas lah dadi wong elek. Juga pinter, ganteng. Nah, ini tuh mentakjubkan, menyombongkan kerendahan hati itu kesombongan terselubung. Jadi orang itu suka merasa wis tak tompo ikhlas itu
omongan seperti itu sebuah pernyataan tidak ikhlas yang terselubung. Nah, takjub rasa kebanggaan kita kemudian ingin kita tampakkan dengan memuji orang lain. Itu tinggal tunggu waktu. Nanti orang juga pada saatnya Allah akan membukakan aib sitroka. Karena kita membuka aib teman, maka Allah suatu saat akan membuka aib kita. Nah, jadi ini semua sudah dijelaskan oleh Imam Ghazali. Faktor menggunjing ghibah itu diatasi dengan caranya masing-masing secara detail. Tapi bisa disimpulkan semua itu ilaju jami'i dzalika al-ma'rifatu faqat. Tidak ada al-amalu. Jadi ini hanya butuh apa? Butuh pendekatan apa? Ini saja al-ma'rifah, kesadaran saja. Tidak jamin berhenti memuji, gak perlu latihan, gak perlu riyadhah. Itu hanya butuh merubah persepsi saja. Asal sampean pikirane sombene akhirat seperti ini. Asal sampean berpikir bahwa digosipkan itu sakit, itu tidak menggosipkan. Ini hanya butuh makrifah, tidak perlu terapi praktis. Beda dengan afatul batni misalnya dulu ya, afatul batni, afatul farji, afatul aini itu butuh latihan praktek. Ini ndak, angger sampean sadar, iya tidak ngerasani aku gak situ. Oh gak perlu ngrasani jame sedina ngrasani ping 5 dikurangi siji kali papat, tidak itu. Nah, kesadaran ini bagian dari keimanan. Maka orang yang beriman itu imannya kuat itu nanti terhindar dari ghibah. Berarti orang yang suka ghibah itu lemah imannya. Bayanu tahrimil ghibah bil qalbi, utawi iki iku keterangan harame ngrasani ngaromake ngrasani bil qalbi kelawan nganggo ati. Berarti ngrasani nganggo ati. Ya iki tambah berat. Iklam. Ngerti ya sapa sira annasu adzani ing sak temene alane penyono prasangka buruk iku haramun dadi haram. Mitla su'il qaili hale sepadane alone ucapan. Prasangka buruk setara dengan kata-kata buruk. Fakama yahrumu kaya mongko kaya oleh haram alaika ing atase sira antu hadisa apa yen to nyeritakake sira ghairoka ing liyane sira bilisanika kelawan lisan nira cerita nabi masawil ghairi kelawan kealanane wong liya falaisa mongko ora ana iku laka wenang keduwe sira apa antu hadisa yen to nyeritakake sira nafsaka ing awak sira nyeritani nafsaka ing ati sira watusi lan gawe ala sira adona ing penyono bi akhika kelawan dulur sira walastulan ora ana ingsun Imam Ghazali iku ning ngarepake ingsun bihi kelawan tuhaddisun nafs utawa suudzon tusiudzon illa akal qalbi kejaba ing ketetepane ati utawa bundele ati wa hukmahulan oleh ngukumi oleh menilai qalb menilai ala ghairi kaing garihi ing atase liyane wong bisuhi kelawan Allah fa amal khawatiru mongko anapun utawi pira-pira krentek bersitan hati wa hadisun nafsilan omonge ati jadi ya bersitan hati lah fahuwa mangko utawi khawatir iku mafun di sepura apa anhu khawatir balisaku balik utawi mamang aidon kelawan maneh iku mafun di sepura anhu apa sak
Walakinil maniyu tetapi utawi kang dilarang dicegah apa anhu al iku an yadunna yen to nyono sapa wong. Wadunu utawi jeneng kang aran don iku ibaratun tembung ungkapan amma saking perkara tarkanu kang condong ilahi maring ma apa an-nafsu ati waya milulan tegese condong ilahi maring ma apa al-qalbu ati. Faqala krana temen ngendika sapa Allah taala ya ayyuhalladzina amanu istanibu ngedohono sira menjauhlah kalian kathiron ingkang akeh minadoni saking penyono inna ba'dadoni sak krana setemene sebagian penyono ismun iku dosa wa sababu tahrimihi utawi sebab harame ghibah bil qalb iku ana asrarul qurubi iku sak temene rahasia-rahasia ane ati layak lamu iku ora ngerteni ha ing asrar sapa illa allamu yuyuk dat kang mudanani perkara-perkara gaib falaisa mangko ora ana iku kawenang keduwe sira tak kita yen to yakinake sira fi ghairika ing dalem liyane sira su'an ing Allah illa idang kasyafa kejaba nalikane wis kebuka apa su laka maring sira oleh kebuka biiyanin kelawan nyoto layak balu kang ora trima apa iyan at-takwila ing ditakwili fa inda dal ditafsiri maksudnya fa inda dalika mongko ing dalem nalikane mengkono ing kasyafa la yumkin ora mungkin ka ing sira apa illa antakta kita kejaba yen to yakinake sira ma ing perkara alim takang ngerti sira ing ma wa syahadta lan nakseni sira ing ma wa ma utai perkara lam tu syahid kang ora nakseni sira ing ma bi ainika lan mripat sira walam tasma lan ora krungu sira ing ma bi udunika lan kuping sira sumawa akeri-keri tumiba apa mafi qalbika ing dalem jero ati sira fa inna masyaitanu mongko angin pestine utawi setan iku yulkini baake apa setan hu ing ma ilaika maring sira fayam bagi mongko patut apa antukan dibayat tonggorohake mendustakan ngarani goroh bohong sapa sira hu ing setan fa innahu krana sak temene setan iku afsakul fusaki paling fasike wong-wong fasik waqad qala Allah taala ya ayyuhalladzina amanu in ja'alamun taqakum ing sira kabeh sapa fasikun wong fasik suwiji binabain kelawan gawa berita cerita suwiji fatabayyanu mongko genahno sira kabeh genahno sira kabeh klarifikasikanlah antusibu supaya yen to antusibu krana yen to ngenani sira kabeh kauman ing kaum suwiji bijahalatin kelawan ora ngerti fala ya juzu mongko ora wenang apa tasdiku iblis apa benerake iblis ngarani bener iblis wa ingkana tamma makhilatun awi taula lam yajus wa ingkana lamun ana iku tamma ing dalem kono kolep ati apa makhilatun apa khilah apa rekayasa tatulu kang nuduhape apa makhilah ala fasadin ing atase siji kerusakan wahtamala lan memper apa khilafuhu sulayane fasad lam yajus mongko ora wenang apa antusut dika yen to benerake utawa percaya sira bihi kelawan akhilah li annal fasika krana sak temene wong fasik iku yutasawwaru bisa ditemu apa fasik yutasawwaru iku bisa ditemu apa anyas duka yen to jujur sapa fasik fi khabari ing dalam khabare beritane fasik walakin la ya juzu tetapi ora wenang laka keduwe sira apa antusut dika yen to percaya sira benerake sira bihi kelawan khabar hatta inaman hingga sak temene wong istangkaha
kang mambu cangkeme sapa man fawujidan nuli ditemu minhu saking man apa raihatul khamri apa gondone khamr laya juzu iku ora wenang apa an yuhadda yen to dihukumi had sapa man idyukalu krana iso diucapake apa mungkin apa an yakuna yen to ana sapa man iku kot tamat madu teman-teman kemu sapa man bil khamri kelawan khamr wa majalan wis nglepeh sapa man nglepeh ing khamr wa masyaribalan ora ngombe sapa man ing khamr au humila utawa digawa apa syariba alaihi ngatasé man kohron kelawan dipaksa fakullu dzalika mangko utai kabeh mengkono istangkaha iku la mahalata hale mesti ku dilalatun dadi dilalah petunjuk tondo muhtamilatun kang memper fala yajuzu mangko ora wenang apa tasdiku ha benerake dilalah bil qalbi kelawan ati wa isaatu dzonilan ngalakake penyono bil muslimi kelawan wong Islam biha kelan nganggo dilalah. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam innal muslimina Allah satamane Allah iku harrama ngaramake sapa Allah minal muslimi saking wong Islam damahu ing ketahe tegese nyawa muslim wa malahu lan bondone muslim wa an yudunna lan yen to dinyono bihi kelawan sapa bihi muslim dunna sawi kelawan penyono Allah fala yustabahu mangko ora kena diwenangake apa dunnus sawi apa penyono Allah illa bima kejaba kelawan perkara yustabahu kang dimenangake bihi kelawan ma apa almalu bondo wa huwa utawi ma yustabah iku nafsu musyahadati iku hakikat nyeksekake man hakikat nyekseni man au bayyinatun utawa bukti adilatun kang adil faida lam yakun mangkola menorati nemu apa perkara iku kadzalika kaya mengkono musyahadah au bayyinah wa khatarolan kumrentek laka maring sira apa waswasu suidoni apa waswase penyono Allah ya fayak bagi mangko patut apa antat fa ayen to nolak sira ing waswasu an nafsika saking ati sira wa tuqarriru lan netepake sira alaihi ngatade nafsika netepno ing anahalahu ing satemene tingkah iman indaka ing dalem sandinge sira mungguhe sira iku masturun ketutup kama kana kaya Allah tinemu apa ma wa annama lan sak temene perkara ra'aita kang ningali sira ing ma minhu saking wong saking man iku yahtamilu memper apa ma al khaira ing bagus wa syarrolan mangka kita sedang membahas haramnya ghibah menggunjing dalam hati. Yang sejak kemarin dibahas ghibah sampai halaman-halaman beberapa pertemuan ya ghibah ini. Tapi memang ghibah ini paling viral di antara coba berapa halaman masih 2, 3, 4, 5 6 7 halaman 7 lembar kali 2 14 halaman pokoknya hibah pokoknya nah, hibah itu apa tulisan paling paling populer paling sulit dihindarkan. Nah yang kemarin itu sampai detik ini tadi yang dibahas itu hibah dengan atau ghibah dengan perbuatan. Kemarin sudah dijelaskan menirukan melaku pincang, wong melincang mbok erokno gurine melu pincang itu juga ghibah.
Tapi itimane semuanya masih sifatnya fisik, mulut, menirukan, menceritakan itu. Lah sekarang yang dibahas ternyata ghibah itu juga bisa ada dalam hati. Husnudzon, suudzon. Jadi berprasangka itu berarti di hati. Berprasangka buruk itu haram sebagaimana berkata buruk. Berkata buruk itu haram, demikian juga berprasangka. Berarti belum dikatakan saja sudah haram. Sebagaimana haram kita, lesan kita menceritakan keburukan orang lain, haram juga kita berprasangka buruk kepada orang lain. Sekarang pertanyaannya, yang dimaksud suudzon, berprasangka buruk itu apa? Bukankah hati kita itu selalu berpikir berprasangka buruk, baik, molah maleh begitu, mudah berubah. Kok bisa suudzon itu haram? Nah, padahal hati kita gini. Suudzon itu yang dimaksud adalah aqdul qalbi wa hukmuhu ala ghair bisu. Penilaian hati kita kepada penilaian buruk hati kita kepada orang lain. Sudah tahap menilai, menjustifikasi. Kalau hanya masih bersitan-bersitan, wong itu kok ngono ya? Wong itu kok ngono, dan belum ada penilaian, itu masih makfuun anu. Sampai ndelok aku bocah kok weli ing itu, kira-kira kalau saya mendengar itu sampai ucapan itu seperti itu, suudzon itu berarti, nah terus sampai kembangkan elek kok kembang itu berarti itu ora tahu waduh maksud dan lain sebagainya. Nah, penilaian itu sudah termasuk suudzon. Kalau hanya melihat tidak sampai menghakimi, menilai, hanya jelek saja itu, ya belum, masih makbul. Tapi kemudian menyebutkan kenapa itu, membuat kesimpulan sendiri, itu suudzon, ya. Membuat kesimpulan ya ayyuhalladzina amanu tajtanibu katsiran minadh-dhonn inna ba'dadh-dhonni ismus. Kata Allah, hindarilah banyak prasangka karena sebagian prasangka itu dosa. Nah, kenapa suudzon saja itu sudah haram? Karena sampai menilai saya jelek terus sampai hubungkan penyebab dan lain sebagainya. Nek sampean melihat saya jelek itu fakta ya misalnya, belum kepada penilaian, sampean baru mendapatkan melihat fakta, belum kepada opini, belum ke penilaian, baru melihat, belum menilai. Makanya tidak apa-apa kalau melihat saja, kalau sudah menilai itu. Kenapa kok diharamkan suudzon yang seperti itu? Karena yang tahu hal yang gaib, yang tidak tampak itu hanya Allah. Kita tidak boleh membuat penilaian sendiri. Siapa sangka ternyata saya ini sengaja, sebetulnya ganteng, tapi gak direbutan menjadi fitnah perempuan-perempuan. Gak rebutan, biar damai perempuan-perempuan itu tidak berebut saya, maka saya jelek-jelekan. Misalnya begitu. Ini yang tahu kan Allah. Keri-keri sampean kok membuat penilaian sendiri. Nah, kecuali kalau memang faktanya terbuka. Jadi saya misalnya bukan kejelekan ini ya, soal perbuatan saya, perbuatan buruk misalnya, mencuri misalnya, kok misalnya tengah malam mundur-mundur, mengintai, mengintip dan lain sebagainya, sampai
kemudian sampai wah itu suudoni, padahal pantasnya yang tahu itu saya mundur-mundur nyapa golek sandalilang apa-apa, golek duit tiba atau tidak tahu, yang tahu hanya Allah. Keri-keri sampean sudah memberikan penilaian. Nah, yang itu. Kecuali kalau memang inkasafalaka bi'iyanin, kalau memang sampean dengan menyaksikan dengan sendiri bahwa memang ada perbuatan jahat, saya mencuri, toleh-toleh ke ono terus tak sai, tidak suudzon. Kalau karena ada iyanin, menyaksikan langsung, sing tidak mungkin ditakwili. Tapi kalau baru mengendap-endap, kok saya sampai si bulan ini mau nyolong, itu sampai suudzon. Fa inda dzalika la yumkinu, karena sudah nek wis ngesaki ngene iku wis gak iso ditakwili yang lain gitu. Nah, selama kita tidak menyaksikan, selama kita tidak mendengar langsung, terus hati kita terus muncul prasangka-prasangka buruk, itu yang memunculkan di hati itu setan. Yulkihi ilaika fayambagi antukati, harus kita tolak itu karena afsakul fusak. Lawang manusia saja, orang fasik datang bawa berita, sampean harus fatabayanu, klarifikasi. Itu manusia. Lah setan ini afsakul fusak, paling fasiknya makhluk yang fasik. Jadi jangan dibenarkan. Wa itu la yajuz lillahi al-fasl. Kalau misalnya dalam hati muncul bayangan, penilaian, wah ini bisa berbuat baik, ini kayaknya ya member ini, pantas ini kejahatan, buruk, perbuatan buruk, pantas juga ini sebaliknya. Lah kalau sama-sama lam yajuz antusaddiqobi, ya, kita harus tawakuf, berhenti, tidak memberi penilaian. Ada kalanya orang fasik itu berita, ada kalanya memang dia jujur beritanya, tapi tidak cukup jujur saja, itu tidak cukup. Jujur saja itu tidak cukup. Sampean bilang, Pak, sampean wireng cilik weli, jujur, apik ora? Jujur Pak, saya tidak bohong. Daripada saya bilang jenengan ganteng, tinggi, gagah, besar, saya memfitnah, itu kan bicara jujur. Sama saya jelek, weli, itu salah meskipun jujur. Sampean mengatakan saya ganteng, wah gede, soangar, gak ada perkasa misalnya, itu juga tidak. Tapi juga usah ngomong, sudah dipendam dalam hati, tidak usah diberi komentar, no comment, itu saja. Contoh mana? Jadi orang, ini tiga perdebatan di fikih ini, beda mazhab, beda ini. Soal pembuktian di mazhab Syafi'i itu, pembuktian orang mulutnya kok mengeluarkan aroma khamr itu tidak cukup untuk diadili dan dihukum had minum khamr. Karena bisa jadi dia itu khamrnya tidak diminum, tapi hanya pakai kemu saja. Baik kang rene mabuk gitu. Wabune khamr kowe. Wah, kene-kene cukup kal laporno di sidang dicilid 40. Betul ya? 40 kalau merdeka, kalau budak 20. Iya toh? Wis lali, mare ra tau tinggu. Ra tau praktek. Nah, mazhab Syafi'i tidak boleh. Soalnya bisa jadi aroma khamr ini bisa jadi hanya karena dia temu terus dilepeh, tidak berakibat jilid. Ada kalanya dia diperkosa, dipaksa, dilogoi, kan tetap ada aroma. Itu juga mungkin. Oleh karena itu tidak cukup pembuktian minum khamr hanya dengan aroma mulut. Di mazhab Maliki boleh itu.
aroma mulut dijadikan buku. Yes. Fakulidzalika lah, tidak boleh jadi kita mencium aroma miras terus kita simpulkan dia habis menggak, ini berarti tidak boleh. Ada kalanya dia itu tidak minum, dia itu aroma mungkin tidak miras, bensin apa misalnya habis salah masane wedang teh jebule bensin. Masih beda kemungkinan, meskipun kemungkinan itu juga rendah. Tuh. Wa tuqarriru annaha lahu indaka masturun. Ya sudah, itu kalau seperti itu sudah tidak usah dilacak-lacak itu. Kecuali nanti kalau dia ngedeng melakukannya, itu lain lagi urusan. Makanya nanti satu paket dengan ghibah itu tajasus, hindari memata-matai, itu nanti akan dijelaskan. Biasanya kan kowe terus mata-matai ya, wih, ambune, ambune ngono miras, terus di mata-matai, baru ngonti, ngono mesti buat tokat apa itu memata-matai itu. Itu berarti kita sudah suudzon berdosa. Kita tindak lanjuti dengan tajasus memata-matai. Pak, kalau benar ternyata dia miras itu mencarinya dia sampai petugas pogak itu ora malah untuk laskar, wah sweeping golek itu. Siapa Sayyidina Umar itu pernah dikomplain kok sama warganya karena Sayyidina Umar itu patroli terus ada suara apa begitu di satu rumah begitu, dia manjat temboknya rumah, wonge ngombe botol delik-delik gitu. Hari berikutnya dipanggil itu, kamu mau minum harus dijilid, melawan ini orang. Ayo Sayyidina Umar tahu orangnya adil dan konsisten. Oke, kalau saya dianggap minum, tapi saya tuntut khalifah mencuri-curi penglihatan, menek pagar rumahku. Yo tora, mbok akoni. Yo akhirnya gak situ. Umar kalah. Ora malah disuwipin. Mbok ngerti ora riwayat-riwayat seperti itu. Amar ma'ruf nahi munkarnya harus faham. Wes, fa in qulta mangko lamun ngucap sapa sira fa midza mangko kelawan apa yukrafu di ngerteni apa akduzani apa bundeli penyono duzani apa bundeli penyono utawa bundeli penyono itu apa nyimpulake utawa mantepake penyono. Wasukuhu hale utawi piro-piro mamang iku tahtaliju iku grenjet-grenjet bergerak-gerak. Wa nafsu utawi ati iku tu hadisu ngomong terus. Fanaqulu mongko jawab kita amaratu aktisu idoni utawi tondo utawa tengere bundeli utawa nglakoni bencana ora iku anyatago yaro yen to dadi berubah. Apa alqalbu arti ma'ahu sertane abdu amma saking perkara kana kang wis temu apa kolep fayan firu mongko gedeng apa kolep anhu saking wong majnun berarti wong sing diprasangkai nufuron kelawan nufuron ma kelawan ndine gedeng wayas taskilulan ngerasa abot apa ya kolep ing majnun wayaf turulan dadi kendu apa kolep an muraati saking ngreksa majnun wa tafaqqutihi lan ngawasi majnun wa ikramihi lan mulyaake majnun wal iktimami lan sedih bisa babihi kelawan sebabe majnun fahadihi mongko utawi ikian firu anhu iku amaratu aktidone iku tanda-tanda bundeli penyono utawa tanda-tanda
gawe penyono wa tahqiquhu lan nyatakake abdul. Waqat kala temen ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salatun utawi jenise perkara telu fil mukmini ing dalem wong mukmin iku fil mukmini ana ing dalem wong mukmin walahu hale iku keduwe mukmin min dunna saking salasah makhrajun utawi nggon metu utawa solusi utawa solutif saiki kondang jadi menungso iku kudu cari sapa fa makhrajuhu mongko utawi solusine solutipe utawi nggon metune mukmin min su'idzoni saking penyono Allah iku an la yuhaqiqa iku yen to ora nyatakake sapa mengungkapkan merealisasikan sapa mukmin ing suudzon aila yuhaqiqu tegese ora nyatakake sapa mukmin ing suudzon fi nafsi ing dalem atine jero atine mukmin biakdin kelawan akad bundeli itu menilai wala fi'len lan ora kelawan tumindak la fi qalbi ora ing dalem jero ati wala fil jawarih lan ora ing dalem pira-pira gauta amma fil qalbi anapun tahqiq ing dalem jero ati fa bitaghayyurihi mongko iku kelawan berubahe qalb ila nafrati maring gedeng wal karohati lan tegese gedeng wa amma fil jawarihi anapun utawi tahqiq ing dalem gauta badan iku fa bil amali mongko iku kelawan nglakoni bimujabihi kelawan tuntutane suudzon wa syaitanu utawi setan iku kot yukoriru kadang netepake sapa setan alal qalbi ngatasé ati bi adna makhilatin kelawan paling rendahe khilah rekayasa masaatan nasi ing alane menungso wa yulqilan nibake apa setan ilahi maring qalb ing annahada ing sak temene iki ru'yatul masawi ningali kekurangan ningali cacat iku min fitnatika iku saking kecerdasane sira wa sur'ati fahmi kalan cepete pahame sira wa daka ikalan tegese cerdase sira wa annal mu'mina lan nibake sak temene mukmin wong mukmin iku yanduru ningali sapa mukmin binurillah kelawan cahayane Allah bahwa hale utawi man alat tahqiqe ngatasé nyatane iku nadirun wong kang ningali biururi syaitani kelawan pembujuke setan wadul matihi lan petenge setan wa amma idza akhbaraka fa maladun kunta ma'dunan kada balagala hadalati wa dalika aidan fala yang bagi wes. Kalau ditanya sekarang cara mengetahui, jadi kan tadi disebutkan bahwa suudzon jadi berprasangka buruk itu didefinisikan penilaian kita buruk, kita menilai buruk kepada orang lain. Tidak sempat belum sampai diungkapkan dengan lisan, apalagi dengan perbuatan. Yang suudzon seperti itu haram. Nah sekarang pertanyaan, untuk membedakan suudzon kita mau dengan keraguan itu apa? Kata Imam Ghazali, ini saya sudah suudzon apa belum? Hanya masih berprasangka saja, belum buruk. Berprasangka itu ada dua, berprasangka saja masih tidak apa-apa. Yang dilarang itu berprasangka buruk. Berprasangka baik juga tidak apa-apa. Intinya begitu. Apakah ini saya baru berprasangka? Bisikan hati, karena hati itu selalu terus
tanpa henti kecuali kalau tidur. Apakah saya sudah berprasangka buruk? Yaitu suudzon. Dijawab oleh Imam Ghazali, tandanya suudzon sekarang. Kalau sulit didefinisikan, berikan tandanya. Tandanya apa? Suudzon itu terjadi jika ya asalnya biasa jadi tidak suka. Jadi itu tidak suudzon bisikannya. Itu karena kecerdasan sampean. Tidak semua orang punya kecerdasan kritis, cerdas, cermat, dalam menganalisa masalah. Hebat itu. Satu, setan malah membawa kegagalan. Sampai kan orang mukmin, al mukminu itu yanduru binurillah. Jadi yang sampai lihat itu sudah dengan cahaya Allah. Tidak ada yang keliru dengan prasangka sampean. Setan nenekku. Padahal saat itu kita sedang memandang fenomena, memandang fakta dengan tidak bihururi setan, bukan nurillah tapi hururi setan, tipu daya setan dan kegelapannya setan. Bedanya tipis kan. Jadi ono misalnya jari Butejo, jenenge sapa? Dian. Iki wis nonton, iki nek gak nonton gak iso gak paham iki. Kudu wis nonton. Lah, Butejo apa itu? Suudzon kepada Dian apa karena kecerdasan Butejo? Kita tahu sudah bisa menyimpulkan itu. Tuh. Apakah karena cerdas? Setan bedanya tipis. Jadi tahu, pernah lihat bareng om-om bapak-bapak itu sampai simpulkan ini berarti simpanannya lah, simpanan om-om misalnya. Itu suudzon apa karena kita cerdas, awas, kritis pikirannya. Nah itu sebet batasnya tipis. Nah yang seperti ini itu apa? Ilmu psikologi mungkin menganggap ini ilmu psikologi yang tidak punya nilai agama, menganggap sama saja. Sehingga di belakang ilmu itu harus didukung dengan sikap prinsip agama. Gitu. Soalnya gak ono, yuk memahami ini kritis apa ini peka. Kritis dan peka satu kelompok ya. Apakah ini suudzon? Itu bedanya tipis. Kritis, peka, mulia. Tapi suudzon hina. Apa yang membedakannya? Nah, ini agama berperan di situ. Tuh. Wa amma idza akhbaro, anapun nalikane ngabari nyeritani ka ing sira bihi kelawan hadza. Hadza itu maksudnya tadi min fitnatika. Adrun sapa wong adil suwiji famala nuli condong apa dunduka penyono sira ila tasdiqihi. Maring percaya utawa benerake si adlun kunta mangko ana sapa sira iku makduron wong kang disepuro. Di anaka krana sak temene sira iku lau kadab dalamun gorohake ngarani goro sirahu ing adlun lakunta mangko yekti ana sapa sira iku janian wong kang tumindak Allah natoni melukai ala hadal adli ngatasé iki wong adil idzonan la krana nyono sira bihi kelawan adil al kadiba ing goro wadhalika ta mengkono donanta aidon halimaneh iku min su'idzoni setengah saking penyono Allah fala yang bagi mangko ora patut apa antuk sina yen to gawe bagus sira aduna ing penyono biwahidin kelawan wong siji watusi ahale gawe Allah sira ing penyono bil akhir iklan wong liyane naam ya bener fala yang bagi patut apa antabhatha yen to neliti sira hal bainahuma nata iku antarane wahid
wa akhor lan akhor adawatun utawi permusuhan wa muhasadatun lan ire-irenan wa ta'annutun lan tegese geding-gedingan bendu-bendunan fatatarraqa mongko dadi muncul apa at-tuhmatu apa kecurigaan bisa babi kelawan sebab adawah faqad rodda krana temen nolak apa asyar'u syariat syahadatul abi ing kesaksiane bapak al adli kang adil lil waladi maran manfaat maring anak lituhmati krana ana kecurigaan warodalah nolak apa syariat syahadatul adwi ing kesaksiane musuh falaka mongko iku wenang keduwe sira anda dalika ing dalem nalika mengkono yang bagi antap hasa utawi anta tawaqqafa yen to kandhek sapa sira wa ing kana lana menono sapa wong man adlan iku wong adil fala tusaddiq mongko aja benerake sira hu ing adlan wala tukadzib lan aja ngorohake sira hu ing adlan walakin takulu tetapi ngucap sira fi nafsika ing dalem ati sira ngucap ing almadkuru utawi wong kang disebut-sebut apa haluhu tingkai madkur kana iku ana sapa madkur indi ing dalem mungguhe ingsun iku fisitrillah ing dalem aling-alinge Gusti Allah wa kana lan ana amruhu apa perkarane madkur iku mahjuban itu kalingan terhalang ane saking ingsun wakot bagialan temen wis keri wis sisa apa perkara kamakan kaya oleh dinemu apa perkara layang kasif ora kebuka li marang ingsun apa syai'un suwiji-wiji min amrihi saking urusane madkur wakot yakunu kadang ana apa sapa rajulung lanang iku dhahiruhu utawi dhahire rajul iku al adalatu adil wala muhasadatalan ora ana hasud-hasutan irenan iku maujud bainahu dalam antara rajul wa bainal madhkuri lan antara wong kang disebut-sebut walakin qad yakunu tapi kadang ana iku min adatihi setengah saking kebiasaane rajul at-ta'arrudu apa ganggu linnasi maring menungso wa tikru masawihim lan nyebut alone mas fahada mengko utawi iki rajul iku qad yudhunnu kadang dinyono sapa rajul annahu ing satemene rajul adlun iku wong adil walaisa hale ora ana sapa rajul iku bi adil wong adil fa innal buktaba krana satene wong kang rasane iku fasikun fasik wa ingkana lanamun ono apa ono ta'arud iku min adatihi setengah saking kebiasaane rajul ruddat mongko ditolak apa syahadatu kesaksiane rajul illa anan nasa mongwae sak temene para menungso iku lang ana sak temene para menungso nikasratil ihtiyati krana akeh biasa krana kaken biasa tasahalu mongko gegampang sapa nas fi amril ghibati ing dalam urusan ngrasani walam yaktahi sulan ora padha peduli sapa nas bitanawuli a'radil khalqi kelawan ganggu harga dirine makhluk kelawan ganggu keprawirane makhluk ada orang ini kita masih bahas bagaimana mengatasi suudzon yang prasangka buruk yang itu haram. Kalau misalnya ada orang, kita tahu orang ini adil, bukan pembohong, cerita kepada sampean, tentu saja karena dia terkenal adil, itu kita condong untuk mempercayainya. Dan dia cerita ada orang adil menceritakan orang lain, karena dia adil ini kita percaya. Nah, kepercayaan kita ini itu sekalipun keliru itu maksud
makzur, kita dimaafkan. Karena pembawa beritanya orang jujur. Soalnya kalau orang adil kok memberitakan sampean dustakan, itu berarti melukai orang adil. Begini, mendustakan kejujuran itu kan bahaya. Orang ini terkenal jujur, cerita ke sampean, pasti sampean percaya. Keri-keri kok keliru, sampean makfu. Soalnya apa? Kalau orangnya sudah biasa jujur, terkenal jujur, kok sampean gak percaya? Orang jujur kok tidak percaya, sampean percaya, berarti sampean kan nilai bohong kejujuran itu juga kejahatan. Keri-keri wong sing adil terkenal jujur critakno eleke wong riya sehingga sampai muncul suudzon. Loh, kok iso ya? Ini serba salah kita. Percaya kepada orang jujur ini tapi juga merendahkan yang sana. Ini piye? Mau tidak percaya ini, membela yang sana juga tidak urung karuan. Jadi kita sering dihadapkan dilema seperti ini. Ya, kita berprasangka baik kepada dengan cara prasangka buruk kepada B. Ini juga tidak boleh kita pilih-pilih seperti itu. Lah tugas kita apa kalau ada fakta seperti itu? Seharusnya antabahata hal bainahuma adawah. Sampai diamkan saja, jangan-jangan ini dua orang ini saling bermusuhan, saingan, saling hasut, sehingga pantas saja meskipun ini juga tidak boleh menjadi saksi yang merugikan tersangka. Itu. Sehingga kita kalau ada informasi jujur sekalipun tapi merugikan orang lain, kita harus waspada, jangan-jangan ini bermusuhan. Lagi wakana amruh majubun wala ada kalanya orang itu secara lahiriah adil dan tidak punya hasut dengan orang lain yang dia pergunjingkan di hadapan kita. Tapi jangan lupa orang itu iki sama ini orang ini secara lahiriah jujur dan tidak wis gak ngarah lah musuhan karo si iki. Tapi kok ngerasani ya, kok menjatuhkan ini ya. Itu kadang-kadang itu karena hobinya dia. Karena hobinya. Kacane jadi korban gosipnya dia. Oh, ini anjen potongane wong iki. Nah, fa innal maghtala wa tikum fa hadza qad yadannu annahu laysa bi'atin fa innal mursaba illa anna. Jadi itulah karena manusia banyak nyepele, gibah itu wancen banget biasanya itu nyepele padahal terkait harga diri orang lain. Sudahlah, ini itu zaman medsos ini tidak ada orang yang tidak merasa pinter kalau di medsos. Tidak ada yang orang merasa pinter. Sampai update status begitu dengan motivasi mana itu karena sampai rumah luwih pinter, gitu. Ono komentar, ono gak kenal kue wonge. Ayo, dia itu ahli di bidang yang dia komentari, yang dia posting. Lah sampai ning ora mudeng apa-apa angger komentar. Males komen. Nah, ini celakanya ya seperti itu. Ngerasani. Wa mriwalam yaqtiru bidana. Wa mahma khotor. Nah, guys. Wa ma khotor laka apa khotirun bisuin. Wa ma khotor lan kapan-kapan kerentek laka maring sira apa khotirun sijine kumrentek bersitan hati bisuin kelawan Allah ala muslimin ing atase wong Islam suwiji
Fayam bagi mongko patut apa antazida yang to nambahi sira fi muraatihi ing dalem ngreksa, maksudnya melindungi muslim. Watat ulan dungaake sira lahu manfaat maring muslim bil khairi kelawan kebagusan. Fa inna dzalika krana sak temene mengkono tazidu fil muraah iku yugitu iku bisa ndadekake gedeng apa dalik asyaitona ing setan wayat faulan nolak sapa apa daliku ing setan angka saking sira. Fala yulqi mangko ora nibakake sapa setan ilahi kamaring sira al khatira ing kerentek asu kang Allah khifatan krana kuwatir menestigolika saking kedungkule sira kesibukane sira bidua kelawan ndongaake wal muraati lan ngreksa melindungi. Wa ma ma'ruf talam kapan-kapan weruh sapa sira hafwata muslimin ing kesalahane wong Islam siji bihujatin kelan nganggo dalil bukti fansah mongko nasihatono sirahu ing muslim fisiri ing dalem samar wala yahda'anna lan aja bujuk temen ka ing sira asyaiton sapa setan fayatu mongko ngajak sapa setan ka ing sira ila itiyabihi maring ngrasani si muslim wa idza wa'ata lan nalika wis nuturi sira hu ing muslim fala ta'iz mongko aja nuturi sira hu ing muslim wa anta hale utawi sira iku masrurun seneng bitilaika sebab oleh weruh sira ala nafsi ngatasé kurangi muslim liyan dura supaya ningali sapa muslim ilaika maring sira baine takdimi kelan peninggal mulyaake watan dura hale ningali sira ilahi maring muslim bi ainil istiqori kelan peninggal ngino watatarofa lan supaya mergu medhe sira ngrasa mundhak sira rasa luhur dhuwur sira alaihi ngatasé muslim bi ibda'il wa'di kelawan ngetokake pitutur wal yakun lan becik ana apa qasduka maksud sira sejo sira iku takhlisahu bebasake muslim minal ismi saking dosa wa anta hali utawi sira iku hazinun wong kang susah kama tahzanu kaya oleh sisah sira ala nafsi kae ngatasé awak sira dhewe la dakhala nalikane mlebu alaika ing ngatasé sira apa nuksanun kekurangan fidini kae dalam agama sira wa yang bagilan patut apa an yakuna yen ta ana apa tarkuhu apa oleh ninggal muslim lidzalika maring mengkono hafwah utawa kesalahan min ghairi nusika saking tanpa nasihat sira ahabba iku luweh disenengi ilaika maring sira mintarkihi katimbang ninggali oleh ninggal muslim bin nasihati kelawan nasihat faida anta mengko nalikane utawi sira iku fa'al tawis nglakoni sira dalika ing mengkono qasdu ka takhlisahu kunta mengko ana sira iku kot jamak temen wis gabungake sira baina ajril waqti yang dalam antarane ganjare nuturi wa ajril ghamilan ganjarane sedih bi musibati iklan musibate muslim wa ajril inayati la i'anati lan ganjarane nulung lahu maring muslim ala dini ing atase agamane muslim wa min samarati su'idzoni wis penting kalau ini mengatasi ghibah atau dengan hati, bahasa lain suudzon. Kalau terbersit dalam hati sampean muncul prasangka buruk kepada muslim, bagaimana cara mengatasinya? Nah, tadi hanya disebutkan posisi-posisi hukumnya. Ini suudzon, ini tidak. Ini suudzon karena ini suudzon kayak itu ya. Sekarang baca mengatasinya. Kalau muncul prasangka buruk, segeralah sampean tazida fi muraatihi wa tad'u lahu bil khair. Segera mendoakan orang yang sampean prasangkai buruk. Muga-muga salah lah panjenenganku. Muga-muga ndek apik-apik ae.
Wis engko tak nek ana wong ngrasani wis tak hindari nek iso tak bela. Itu. Nah, itu tazidu bertambah melindungi. Karena apa? Dengan cara itu setan akan marah. Dan apa? Dia tidak akan mempengaruhi hati sampean untuk berprasangka buruk. Wah, ini malah nek cah iki tak bujui mesti malah ndongakno re. Malah ndongakno deh, tidak percuma aku. Akhirnya ya tertolak. Tuh, satu cara mengatasi ketika kita berprasangka buruk, segeralah rubah image keburukan itu dengan cara mendoakan dia dan keinginan melindungi dia. Itu tahap pertama. Tapi kalau ternyata betul-betul dia ini benar, memang keburukanlah yang terjadi pada dia. Coba sekarang atasinya bagaimana? Kalau tadi kan berarti pencegahan, mitigasi. Kalau ini sudah terjadi, kita kadung ngerti cacatnya dia. Lah bagaimana? Nasihati secara rahasia. Jangan kadang itu wong ngerti cacate wong ada perasaan seneng kan? Manusia itu punya karakter apa? Punya karakter suka tahu lebih dulu, lebih banyak dibanding orang lain. Biasanya semakin bodoh orang semakin kuat perasaannya itu. Pengendalian diri. Jadi nalika nasihati dia, jangan merasa gembira karena tahu cacatnya dia, sehingga sampai kau merasa lebih tinggi dari dia merasa lebih rendah, sampai bisa nasihati merasa bangga. Meskipun empat mata tidak ada orang lain yang tahu, itu masih ada pihak ketiga, setan yang mengompori. Oh kan hebat kamu, tahu dong. Jadi mengompori setan itu. Lah tujuannya kita menasihati itu apa? Jangan cari muka di hadapan dia, jangan cara menggunjing. Kita itu butuh keberanian mental, moral memang. Menegur orang salah empat mata itu biasanya karena kita pengecut, para pengecut yang amar-mari menawan itu pengecut itu tidak empat mata nemui untuk menasihati, tapi milih cara panggung di lain menghibah. Kalau di Surabaya ya akeh sing milih cara ini, gak ditemoni empat mata ditegur, tapi digunjingkan. Setan itu pinter. Yes. Berarti kalau jangan cari muka, jangan pokoknya kita niat menghindarkan dia dari dosa. Ya, kita sedih dia melakukan dosa, sebagaimana sedih kalau kita sendiri yang melakukan dosa. Dan dia menghentikan dosanya. Nah, ini penting ini. Sampean lebih suka dia berhenti dengan sendirinya tanpa sampean nasihati daripada dia berhenti karena nasihat sampean. Paham? Jadi ketika kita berdakwah, kita mau nasihati orang lain itu lebih harus sebaiknya yang lebih suka orang ini melakukan kebaikan tanpa nasihat kita daripada kebaikan dilakukannya itu karena nasihat kita. Iya. Pak, berarti ya sing penting itu tak baleni. Jadi kita lebih suka orang itu bertobat dengan sendirinya daripada dia bertobat karena nasihat kita. Bisa duwe perasaan.
Makin ndak mboten angsal ganjaran kula nyadarake piye. Ngene iku cara Imam Ghazali ganjaran wis double. Oh. Tak kandhani ya. Dikandhani Imam Ghazali ora tak kandhani ya. Dengan cara itu kita itu justru punya jamak tabaina ajril wa'zi. Kita menasihati sudah berhasil, sudah dapat pahala kita. Soal dia bertobat betulan sudah dapat pahala. Ajrul ghammi bimusibatihi, kita merasa sedih karena dia berbuat dosa. Dan yang ketiga ajrul i'anah lahu ala dini, membantu dia dalam agamanya dia. Jadi dengan punya perasaan seperti itu kita itu punya 3 pahala sekaligus. Ketoke kelangan lho iki mangke nek sing mboten krana kula nyadarake dhek tak kula mboten angsal ganjaran. Kowe wis entuk ganjaran wis ngene. Ini kan kita itu menasehati tapi tidak merasa senang dengan nasihat yang kita berikan.